АллахӀа адам кхоьллина юкъараллица вахар тӀе а диллина цунна, кхидолу адамашца юкъаметтиг лела а еш. Адаман тар ца ло шенна ваха, мел дукха цуьнан хиларх дахар атта деш гӀирс куьйчалла. Цундела накъостал, доттагӀал ца хилча ца долуш хӀума ду адамийн дахарехь. Къуръанехь а, суннатехь а билгалдина накъостал ца хилча ца долуш хилар а, цуьнан коьрте хилар а, цунах хила тарлуш долу зенаш а. Элчано шен хьадисехь аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Къонах шен накъостий дина тӀехь ву, шух хӀорра а хьожийла, ша хьаьнца накъостал лелош ву». Шеко яц, адамийн дахарехь ларъюьту цуьнан накъосто. Цунна АллахӀ дага а воуьйтур ву цо, я диканиг де эр ду цо цуьнга, я АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь сутара вийр ву цо иза. ТӀаккха иштта волу накъост хир ву-кх цунна эхартахь декъала хиларан бахьана. Я гӀолар юьту накъосто, гӀо хӀума дарна тӀехьуьйгӀур ву иштта накъосто, бохамаш барна а, АллахӀ дагаварах дӀа а хьовзор ву цо иза. ТӀаккха иштта волу накъост бахьана хир ду-кх цунна къематдийнахь хӀаллакьхиларна. Дала боху: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Элчано шен хьадисехь масал далийна накъостал бохучу хӀуманна, адаман кхета уггаре атта а долуш, накъосто шен накъостана тӀехь лар юьтуш хиларна, и лар билгал а еш. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Дикачу накъостий, вочу накъостий куц мискаш духкуш вергий, левсий санна ву. Миск духкуш волчо хьуна миск лур ду цо, я цуьнгара оьцур ду ахь миск, я цуьнгара хаза хьожа кхетар ю хьуна. Ткъа левсийс хьан бедар ягор ю цо, я цуьнгара кӀурзий, гӀо хьожа йохур ю хьуна». Цундела хьекъале волчо шен накъостий хоржу диканах, цаьрца доттагӀалла а леладо цо. Иштта гена а волу иза, ша вала мел ло, дуьненахь а, эхартахь а ша хӀаллакьхиларе вуьгур болчу, я ша дохко валаре вуьгур болчу накъостех. АллахӀа боху: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.